Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda kolay ve hızlı tığ işi, kare, mozaik motif yapılışını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Anlatımını yapacağım. Mozaik motif deseninde istediğiniz renk kombinlerini uyarlayabilir ve istediğiniz sıra kadar yapabilirsiniz. Motiflerin anlatımını yaparken kullanacağım iplerin markası Alize Cotton Gold, lacivert, mavi ve beyaz renk kullanacağız. Aynı rengi kullanarak örmek isteyen arkadaşlar için şu şekilde renk ve lot numaralarını da vereyim. 100 gram ve 330 metrelik bir ip. Mavi rengin 100 gram ve yine 330 metrelik bir ip. Renk ve lot numarası da bu şekilde. Tığ numarası olarak ise 2,5 milimetre ile motifleri öreceğiz. Hazırsanız haydi vakit kaybetmeden motiflerin yapılışına başlayalım. Motifin yapılışına beyaz renk ile sihirli halka yaparak başlayalım. 3 zincir, halkanın içerisine 2 ikili trabzan, 2 zincir, halkanın içerisine 3 ikili trabzan, 2 zincir ile halkanın içerisine toplam 4 tane trabzan grubu oluşturacağız. Her grup 3 ikili trabzandan oluşacak. Ve sihirli halkanın ipini çok fazla sıkıştırmayalım. İkinci sırada zorlanmamak için 2 zincir, ilk zincirden başlayarak 2 zincir boşluğuna kadar her bir trabzanın tepesine kaydırma yapalım. İki zincir boşluğuna geçiş yaparak tekrar kaydırma. 3 zincir ve buradaki ilk boşluğun içerisinden tığı bu şekilde geçirerek buraya üçlü trabzan yapacağız. Tekrar 2 zincir boşluğuna dönüş yaparak ikili trabzan, 2 zincir, aynı boşluğun içerisine ikili trabzan, tekrar alt taraftan tığı geçirerek üçlü trabzan, ve aynı 2 zincir boşluğunun içerisine ikili trabzan. Böylelikle birinci köşeyi oluşturmuş olduk. Aynı işlemleri diğer 3 boşluğa da tekrar edeceğiz. Önce ikili trabzan, aralarda zincir yapmıyoruz. Alt taraftan tığı geçirerek üçlü trabzan, aynı boşluğun içerisine ikili trabzan, 2 zincir, aynı boşluğa ikili trabzan, tekrar tığı alttan geçirerek üçlü trabzan ve aynı zincir boşluğuna ikili trabzan. Her köşe normalde 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzandan oluşuyor. Fakat yapmış olduğumuz trabzanlardan birincisi ikili trabzan, ikincisi üçlü trabzan, üçüncüsü tekrar ikili trabzan yapıyoruz.
Bu şekilde sıra sonuna kadar yapmaya devam edeceğiz. Bir zincir, pardon, zincir yapmadan ilk yapmış olduğumuz zincirin tepesine kaydırma, bir zincir, ipi burada keserek sihirli halkanın ipini sıkıştırabiliriz ve ikinci renge geçiş yapacağız. Bunu da çözülmemesi için arka taraftaki ilmeklerin arkasından düğüm yapabilirsiniz. Lacivert renk ile devam ediyorum. Bir zincir, tığın başını dolayarak herhangi bir köşeden başlayarak ikili trabzan yapalım. Köşelere alt sıradaki işlemi tekrar edeceğiz. Her köşede 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapacağız. Birincisi ikili trabzan, ikincisini alt taraftaki boşluktan ilmek alarak üçlü trabzan ve üçüncüyü tekrar ikili trabzan yapacağız. İki zincir, aynı boşluğa önce ikili trabzan, sonra tekrar alt taraftaki boşluktan ilmek alarak üçlü trabzan ve aynı boşluğun içerisine ikili trabzan. Birinci köşeyi bu şekilde yapmış olduk. Sonraki iki trabzan grubunun ortasına önce ikili trabzan ve birinci sırada bulunan 3 trabzandan ikincisinden ilmek alarak üçlü trabzan ve aynı boşluğun içerisine tekrar ikili trabzan. Köşeye geçiyoruz ve birinci köşede yapmış olduğumuz işlemin aynısını tekrar edeceğiz. Gruplar arasında zincir yapmıyoruz. Tekrar iki trabzan grubu ortasına önce ikili trabzan, birinci sırada bulunan 3 trabzandan ikincisinin ortasına üçlü trabzan ve aynı boşluğun içerisine ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapmaya devam edelim. Sıranın sonuna ulaştığımız zaman hiç zincir yapmadan ilk zincirden başlayarak ortadaki iki zincire kadar ilmek kaydıracağız. Orta boşluğun içerisine tekrar ilmek kaydırdık.
3 zincir ve aynı işlemleri tekrar edeceğiz. Üstten aşağıya doğru tığımızı geçirerek ikinci trabzanı üçlü trabzan olarak yapacağız. Aynı boşluğa ikili trabzan, 2 zincir, aynı boşluğa ikili trabzan, tekrar yukarıdan aşağıya doğru tığ geçirerek üçlü trabzan, ve aynı 2 zincir boşluğuna ikili trabzan. Şimdi iki trabzan grubunun ortasına ikili trabzan. Lacivert rengin birinci sırasında yapmış olduğumuz işlemin aynısını yapacağız. Bu kez beyaz rengin ikinci sırasındaki üçlü trabzanın ortasından tığ geçirerek üçlü trabzan. Aynı boşluğa ikili trabzan. Sonraki iki trabzan grubu ortasına da aynı işlemi tekrar edelim. Köşeye birinci köşedeki ve alt sırada yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını tekrar edeceğiz ve bu şekilde sıra sonuna kadar yapmaya devam edeceğiz. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman hiç zincir yapmadan ilk zincirin tepesine kaydırma, bir zincir, ipi burada keserek açık mavi renk ile bir sıra aynı işlemleri tekrar edeceğiz. Daha net anlamanız adına açık renk ile tekrar göstereceğim. Önce bir zincir yapalım. Tığın başını dolayarak herhangi bir köşeden ikili trabzan, boşluğun içerisinden tığ geçirerek üçlü trabzan, aynı boşluğa tekrar ikili trabzan, 2 zincir, aynı boşluğa ikili trabzan, yukarıdan aşağıya doğru tığımızı geçirerek üçlü trabzan ve aynı boşluğa tekrar ikili trabzan. Alt sıradaki işlemleri tekrar edelim ve hiç zincir yapmadan iki trabzan ortasındaki boşluğa önce ikili trabzan, hemen altta görünen lacivert üçlü trabzanın ortasına üçlü trabzan, aynı boşluğa ikili trabzan. Bir kez daha yapalım. Sonraki boşluğa ikili trabzan, alttaki üçlü trabzanın ortasına üçlü trabzan,
bu şekilde mavi renk sırasını da tekrar edelim arkadaşlar. Bu renk kombinini istediğiniz sıra kadar yapabilir ve her rengi istediğiniz sıra kadar örebilirsiniz yine. Bakın elimde iki aynı renk fakat iki farklı renk sıralaması var. Birinci motifte 2 sıra beyaz, 2 sıra lacivert, bir sıra mavi yaptım. Tekrar bir sıra beyaz yaptım. Bu motifte ise 2 beyaz, 2 mavi, 1 lacivert, 1 beyaz şeklinde motifi yükselttim. Son sıraya geldiğimiz zaman beyaz renk ile farklı herhangi bir işlem yapmadan köşeye geldiğimiz zaman ilk zincirin tepesine kaydırma yaparak ipinizi kopartabilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Bir sonraki videomda yapmış olduğumuz mozaik motiflerin birleştirmesini göstereceğim. Şimdilik sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.